أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. N be Ala tentu la, tentoo bee kamal mankutoo be Ala meŋ ye jalla wa ala, ka sali kiilaa ma meŋ keta Muhammad bin Abdullahi, aniŋ a la sahaaba dunkewo moolu, aniŋ moo meŋ bulata a sinnoo nooma fo janniŋ Ala be m bee la juloo joo la. Well, n lafita ka video de daa, very quickly video, very short video, meŋ be dendiŋ n na challenge ɲiŋ na, Quran research challenge ɲiŋ meŋ be Facebook. Meŋ ye a loŋ ko n na brothersolu le be a ke kaŋ, ka i kumandi artistolu, comedianolu, mennu ye a loŋ ko i ye i faŋ bondi ka finti naŋ ka naa ka Qur'aanoo karaŋ ɲiŋ sunkaroo kono. Well, nte fanaŋ be n na miiroo ɲiŋ dii la jee, n be n na miirandiŋo ɲiŋ dii la jee, since a keta ntolu fanaŋ moolu ti meŋ ye a loŋ ka comment, so a si kummaayaa ŋa naa ŋa finti naŋ fanaŋ ŋa n na miiroolu dii. First of all, nte maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko n be ŋa against kaŋ ne, muŋ ne ye a tinna i fintita naŋ i ye Qur'aanoo karaŋ. No, wo maŋ ke n na against ɲiŋ ti. But n na strong belief ɲiŋ mu miŋ ne ti, wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ i be finti la i ye feŋo karaŋ, especially meŋ be dendiŋ diinoo la, a ɲanta ke la feŋ ne ti i ye a loŋ. A maŋ ɲaŋ na ke la feŋ ti, ite a benta ite fee ɲaameŋ, ite ye a noo ɲaameŋ. Bari ɲiŋ mu diinoo le ti meŋ ye a loŋ ko a perfect le. Komeŋ Ala subhanahu wa taala ka meŋ fo, الدين عند الله, ɲiŋ mu Ala la diinoo le ti, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye a sabatindi, الدين النصيحة, ɲiŋ mu diinoo le ti meŋ ye a loŋ ka ɲoo konoto diyaa. Woto niŋ moolu be ɲoo konoto diyaa la, n be moo bee daani na, artistolu muumee, n na brothersolu aniŋ n na sistersolu mennu ye ɲiŋ ke. Mashallah, doolu ye a ke le, alhamdulillah, moo doolu ye a ke le. Personally, ŋa meŋ loŋ, n maŋ malu wo la kuwo la, biriŋ ŋa i la karaŋo ɲiŋ je, alhamdulillah. But doolu be jee, subhanallah, wolu mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko fo moolu si comment. Niŋ i ye a je moolu commenta, feŋ ne mu a keta public le kono. Niŋ a maŋ ke public kono ti, a si ke noo moo jamaa commenta, i te a loŋ na i te comment noo la. But n ɲanta ka meŋ loŋ, kana feel bad, kana feŋ ti meŋ ye a loŋ ko niŋ moolu ye rectify, a ye ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko i ye a feel sad, especially meŋ be dendiŋ diinoo la. Diinoo mu ɲoo konoto diyaa, diinoo mu ɲoo hakkili bulandoo le ti. Niŋ i ye a je kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye ɲiŋ fo ko, moo kende jamaa le naata, i be saloo la, i buka saloo ke noo a ɲaama. Then kiilaa ka wuli ka i karandi, saloo buka ke teŋ, a ka ke teŋ, a repeat, a repeat, fo siiɲaa saba. Then i naata i ka a ke kuu ke. So niŋ i maŋ kuwo ke kuu ke, ite le miiroo to, i ye a ke intentiono le kaŋ, good intentiono, a beteyaata le. Alhamdulillah, mashallah, Ala maa Ala ye n bee joo a la, moo wo moo ye a ke Ala kamma, bari Ala be deŋ londi moo bee sondomoo la. Bari i si ɲiŋ loŋ ko moo kende jamaa le ye kuu kendoo intend. But at the end of the day, bee be a soto la wrong ne. Because muŋ ne ye a saabu, ŋa a karaŋ hadiisoo kono, meŋ ye a loŋ ko Abu Musa, a ye kendiŋo tara sali kaŋ ne, fajiroo niŋ subaa teema, kendiŋo ka sali sali la a la, a ye a yitandi a la ko ɲiŋ maŋ ke kiilaa la sunnoo ti. Kiilaa ka meŋ ke jee, a ka loo fula le sali. Kendiŋo ɲiŋ ye a respond muŋ ne la, o Abu Musa, fo Ala be ntolu fanaŋ yankaŋ kati la le baŋ ka sali Ala ye? I ye logic ɲiŋ je le. Ite la miiroo to, i ye naa i ye Qur'aanoo karaŋ, wo maŋ ke kuu jawoo ti. Abu Musa ye muŋ ne fo a ye, a ko a ye Ala te i punish la ka sali Ala ye. Bari Ala be i punish la ka kiilaa la sunnoo waali ɲooyaa. Woto ka Qur'aanoo karaŋ, a maŋ ke kuu jawoo ti. Bari niŋ i be a karaŋ na, a ɲanta karaŋ na ɲaameŋ, a kummaayaata baake le. Ali ŋa a kata ŋa muru Ala la bukoo kaŋ, ŋa muru Ala la kitaaboo kaŋ, ŋa a karaŋ niŋ n lafita ka a yitandi pour ka moolu inspire ka a ke Ala kaŋ public kono. So, i be a je la ko n ɲanta ke la feŋ ne ti ŋa a noo. Anduŋ i ɲanta ka ɲiŋ remember le, i ɲanta ka ɲiŋ understand ne. Feŋ ne mu ɲiŋ ti, aaya kiliŋ, aaya kiliŋ, walla word kiliŋ, word kiliŋ, niŋ i ye a mislead, walla i ye a mispronounce, a ka Ala too le tiɲaa. So, niŋ ntolu misilimoolu mennu ye a loŋ ko niŋ n be fenti la pour ka misilimoolu motivate, because diinoo taata naata wo le mu, ka fenti, ka kuu kendoo ke, moolu ye naa naŋ, i ye kuu kendoo ke. Woto niŋ i be kuu kendoo ke la, a ye ke kuu kendoo ti, i ye meŋ noo, meŋ koyita i ma. I be a je la ko i si moolu soto, mennu ye a loŋ i be i motivate la. Bari subhanallah, moo jamaa ye ɲiŋ video share, moo jamaa be comment na, i maŋ comment Ala kaŋ, i maŋ Ala karaŋo ɲiŋ, i maŋ kontaani a la Ala kaŋ, bari artist big faa le ɲiŋ, a ye ɲiŋ tiɲaa le, walla artist big faa le ɲiŋ, a ye ɲiŋ ke teŋ, n be jele la, n be a siyaŋ siyaŋ na. Wo maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la. Qur'aanoo mu feŋ ne ti, niŋ a karanta a ɲanta ka moolu motivate le. Niŋ a tara kuu kendoo le meŋ ye a ke kuu ke a ɲaama, wallahi, nte be kontaani na baake. Because n be a je la ko i ye kuu kendoo le ke. Tooɲaa la, to be an artist, it has nothing to do that, it doesn't mean that i maŋ ɲaŋ na ka Ala nooma. A maŋ ɲiŋ na ko i maŋ ɲaŋ na ka Ala follow. A maŋ ɲiŋ na ko a ɲanta ka i la diinoo tiɲaa le. Because moo maŋ perfect. Anduŋ don't expect anyone to be perfect. Meŋ ye a loŋ ko a perfect wo mu Muhammad le ti, sallallahu alayhi wa sallam, Ala ye a daa kaŋ ne fanaŋ, wo le ye a tinna. So ntolu bee maŋ pafee. Bari i be kuu wo kuu la, wo maŋ miŋ ɲiŋ na ko ite maŋ kaŋ soto i la diinoo kono, i ye kaŋo soto le. I ɲanta Qur'aanoo karaŋ na le, fine, wo mu i la diinoo ti. I ɲanta ka sali, wo mu i la diinoo ti. I la musicoo, i la kuu doo, Ala be i kontibooloo kaŋ ne. Moo maŋ timma. Meŋ fanaŋ buka musicoo ke, a ka kuu doo ke, a ka kuu doo fo, Ala si a kontiboo a kaŋ. Bari ɲiŋ be finti la diinoo kaŋ, n lafita ka moolu motiver diinoo kaŋ, ali ŋa finti Ala kaŋ, ŋa feŋ karaŋ meŋ ye a loŋ ko a si diyaa Ala ye, Ala be a muta la le, a si diyaa musilimoolu ye, i be kontaani na a la le. So n si ɲiŋ fo ali ye, a maŋ ke feŋ ti ko commentsoolu doolu be jee, meŋ kummaayaata niŋ n be moolu address la, be comment na in public, ali ŋa i comment ka i encourage. A maŋ jara ka i neŋ, ka i mock. Mockery is not part of it. For example, n be example taa la, I comment on that some artists need to go back to Dara and learn the Quran better. But I made in a joke way. So I apologize that. But I think n ɲanta ka i encourage le, you know, by all means, i ye taa minnu ye a loŋ ko i maŋ a karaŋ kuu, ali fanaŋ ye finti naŋ, ali ye a yitandi la, ali ye meŋ fo n ye n maŋ a ke kuu, bari inshallah, n bi taa le ŋa n na walaadaalu bondi, ŋa naa a karaŋ kuu. Niŋ i ye a juubee, n be example taa la nte la, there was a time I was an upcoming artist or artist to be. N ka denkiloo safee le. Then niŋ ŋa denkiloo safee, what I do, n ka taa moolu yaa le, mennu ye a loŋ ko they are ahead of me, they are people I look up to them. N ka a fo i ye ko this is what I wrote, to help me to edit, because I don't want to represent something meŋ ye a loŋ ko is bad. People will laugh at me. They will insult me. In fact, you need to go back and do something else. You cannot do this. Music, especially wo music wo, bari ɲiŋ duŋ mu Ala la kumakaŋo ti. Moo maŋ excuse soto Ala ye ka a fo ko Ala, nte ka a karaŋ teŋ ne, nte ka a noo teŋ ne. Niŋ diinoo ɲiŋ i ɲanta ka meŋ understand, biriŋ Qur'aanoo jiita, feŋ feŋo jiita Nabi sallallahu alayhi wa sallam kaŋ, sahaabaalu ka taa le i ye a ɲininkaa, ya Rasulullah, n karandi baŋ, n ɲanta ɲiŋ ke la ɲaameŋ, n be a ke la ɲaameŋ? Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam si naa a ye i karandi, i ɲanta ka a ke ɲaameŋ, a ɲanta ke ɲaameŋ. So kana excuse taa, ite ye sii ko ite ye i karaŋ, i ye i la diinoo ɲiŋ karaŋ, i ye i la sooroo ɲiŋ karaŋ, i maŋ meŋ noo, finti naŋ public kono, i ye apologize, n maŋ a ke kuu ke. Bari ali yamfa, inshallah, n bi taa le, ŋa a karaŋ kuu. Next time, niŋ i ye a karaŋ kuu, i naata, inshallah, n be kontaani na le, n be comment na, n be Ala daani na fanaŋ, moo wo moo ye a ke intentionoo meŋ kaŋ, Ala le be londiŋ a la, Ala be londiŋ moo bee la intentionoo la, then Alamaa Ala ye n bee juwaa la. Bari n si ɲiŋ fo i ye ko kana a je ko ite ye a miira ɲiŋ ɲaa te ke ɲaameŋ, diinoo buka taa wo ɲaama, diinoo be looriŋ sartoolu le kaŋ, a ɲanta ka ke ɲaameŋ, because diinoo ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a perfectta le. So ite la miiroo be meŋ ti, aniŋ ite ye a miira a beteyaata ɲaameŋ, wo nte diinoo ti. So n be kumoo ɲiŋ sutuyandi la, n be a fo la i ye ko i kana feel bad niŋ moolu commentita. Bari commentlaalu fanaŋ, ali kana i neŋ, ali kana jele, ali kana i mock, ali ŋa i advice for the sake of Allah, i ye taa, i ye a